ring dunia. Maksudnya? Pawai. Nggih. Coba, Pak. Tapi kenyem nih, itu nih manis aja nih. Oh, manis. Manis. Misi sujénan dua. Wéh, nggak meleperok itu. Sujénan magending. Ayo magending ring. Iseng jani tiang manuturang, unduké tiang jani padidi. Sira saya kayak goyang mriki nah, dulu bapak-bapak nih. Sing ngelah gegelan, mangipi tiang kén anaké baba. Aduh, alon-alon tuh, alon-alon. Tapi lumayan kan nepukin manusia aneh tapi nyata. Maksud tuh? Masa agak gigi telah besi? Wéh, jangan tuh. Oh gitu. Nggih, nggih. Ampunan ingkang kénten sek sénter nengok kah? Tadi cek sénter nak ketarang. Tekapan ke mall. Hah? Bin, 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 bin. Baya ja bagus ring besané atia. Nanging dasa suciné ipian. Dasaré besaja dadi kawekas. Nyinayang bagus kena bagus rupa. Wéh, wéh, wéh. Cek insang anak ditu. Opnén. Engkén. Pas yang negak di baben beli asana ada nih ngentuk-ngentuk jit ya. Napi nih kau? Awang kayaknya gini nih. Napi nih kau? Apa nenek? Mak alu ngene. Tiang uning napi bakta. Apa? Ngaba belimbing matanam. Apa tuh? Kebing-kebing selat taman. Apalagi nih di sebelah. Ada, Jan. Ada pantun nih. Apa pantun nih? Hujan di atas, banjir di bawah. Ada nih. Uban di atas, kenyir di bawah. Yakti kenyir, Pak. Oh, nah, cek, cek, cek. Mi, bapaknya putu siteng. Nah. Ah, ada di samping nih. Wenanya raga rayu ke metut. Nah. Nah, mana metut rayu metut? Om Swastiastu, atur titiang mangkin, titiang Ayu Linyar, asli uling Denpasar, bodong tiang ngelah sing lancar. Op, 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 op. Uling ngijol langsing lanyar. Iya, langsir bangkiang yang lah mula sekan. Cén bangkiang nih. Lah, teradu. Ya, kan? Niki Degek Rempong, asli uling Rambitan, demen mabaju bolong, duriné cek bolong, mara ya cek barang nih. Aduh, ora nak gigian pesu Betara kok nyak sambat nih. Jeneng apa orang nak lewat, Pak, tetane. Aman, aman. Warai. Ya. Iya, Bang, sing ini cowok-cowok nak kéngkén sebenarnya yang apa, apa dan bos lit-lit bengong ini yang kéngkén apa sebenarnya? Mana tuh, nah, coba bener ada kalian sing sekan-sekan nak ngomong apa yang nawang kéngkén sebenarnya ada perasaan apa kéngkén? Ndak nyerepet bungut nenek. Saya asal abas pikir pesan yang sedang bubuk jadi nyi mengganggu kan itu. Oh, tan ja kénten, mangkin inget nak swadarmana dados anak istri. Napi malih wénten driki? Engké. Ring Kalidasa ngiring sapamargan Ida. Oh, gitu. Ah, patut ada sapunapi kénten, nah inget swadarma. Madé Rai jua pirenga. Ah. Pih, Déwa Ratu, luung né. Ini pergi buduh-buduh. Ah, aduh, adi semua baju ya main, eh. Aman, eh. Aduh, pedalangan Palungguh Ratu semeng sakadi mangkin menawi ta wénten wacana angga durus mawacana. Ramas titiang buka jani. Durus-durus mawacana, titiang sampun sayaga. Dini nema ngaji titiang. Sayuwakti, pamekasé wénten raga sareng kekalih dados sisya iriki. Sisya Ida Hyang Sinuwun. Wantah sayuwakti napi samalih uga sampun kasumbung riki ring jagat Kalidasa. Saja, Rai, uling pidan maraga dadi sisia dini, sing kéto? Wantah sayuwakti. Luung jelék naonya kabakat dini. Samian sampun uning yan mula luung malaksana napi katunas kapaica. Aja, ilmu apa ba sing ngelahan raga jak dua? Ba konyang bang ring guru, sing kéto? Samian sampun uning, mangkin nika atu nah mangkin nah. Swadarmana dados sisia punapi pada tangkilang Ida Hyang Sesuhunan. Oh, pang sing ngalan kasét tajak ya Sang Hyang Surya, sing kéto, Rai? Titiang ngajar. Terus jalan. Madé Rai, jalan jani. Titiang wantah jua mamireng. Gagancangan. Mapan raga suba nengken to, Rai. Kéné megahné puriné, Rai. Aduh. Megah san. Heeh. Joh. Mangkin nangkilang. Heeh, nyi gaé nangkilin, Rai. Singgih Ratu, Ratu Hyang Sesuhunan. Durus-durus maungu-angan Palungguh Ratu, titiang sisia kekalih sampun sayaga riki ring jaban puri. Tawang asana munyi manah. Uning atu sira niki. Apik, apik. Kau Nursida Yata mara wonten ing kanang pasraman Kalidasa. Ori polah kira sira. Diah Dapati Kelaka. Diah Dapati Kelaka. Ai. Niki sampun Ida Hyang Sesuhunan Diah Pati Kelaka dadi lawang kamu sami. Wantian katon palih paliwaraning ulun ring areping pasraman. Wantah sayuwakti, titiang medal tangkil riki ring ajeng Palungguh Ratu sareng kekalih. Nyai Linyar. Singgih titiang Ratu. Lawan Luh Rempong, Nyai. Inggih, sayuwakti Ratu. Adi kedék nyi buang gitu. Énten tiang nak angob, nyakin anak pada sepemedalan Palungguh Cokor Ratu kan gembira gitu kan, seneng gitu, Rai. Iya. Ih. Iya. Iya, iya, mungkin ri sapamijilan maka tuanta. Adiang punapa katon dénta? Don, isi pamedalangan Palungguh Ratu sédana mangkin. Ah, bener. Ring dija rerahan titiang Ratu? Yan amek sira rama ya mémé mara wonten ing tengahing sétra. Pas jua di tengahing sétra. Riki rerahan titiang delokné di Banjarwani. Bah, cara jén, Rai. Sakadi Bapak Dinar. Ada. Nyi muka kartu. Kan uling banjar wani. Ai nganggap kan mémé uli joh. Nganggap lengdoh. Kadéna pragina lais. Siap. Wah. Adi pramardan sajan kedék nyiné. Mana tuh ida kan tiang sareng ija dah. Yén bos kedék lantang paling sing ci dadi murid kedék kan kedék. Oh, yén milu-milu kedék cara bos. Wawanin malih pisan tuh. Antok ci. Hah? Kéngkén nyi dok kepotong gaji nyiné. Mana tuh nikah napi, Babu? Yén bosé kedék lantang. Sisioné kedék bedik, dok bareng kedék cara bos. Ampun, ya dia mau. Hah? Bos irit kedék. Serba salah. Eh, Rai, Rai, yang ngedanin nih. Ah, sedanin, sedanin. Ai, nggih, Ratu. Yén tiang ngrerahan ring Pempatan Agung. Perempatan Agung, cerita. Yan ameh maring Pempatan Agung. Aduh, tan bina sekadi kuluk. Wéh, ngai, ngai, iki ana. Aing cang heran nih. Hah? Adi aduh kini gerobakan jelema. Dah aja kéntan, ngai, ngai, kan. Bin nyi Prawata. Kok itu, kan? Nggih, ampura. Sida pepastu nih. Nedo, nedo. Dan, dan. Kéto Nyai muani boya luh tiga. Pas! Pas, pas, maksudnya cang saya ngajak ibu ngigel lah. Wah, ada dia biogan ini nih. Mungkin ada dagang serah, ada dagang tabiung, biogan, udah. Eh, ru, ru, ru. Sekenal. Wah, ada ru, ru. Iya, ru. Oh, bener, bener, bener. Nyi dong ngegas, yo, bener. Guru, guru. Guru, guru. Nyi raga ngajar ini, Mbak. Hah? Iya, guru. Adi mah iya. Apa benernya? Saya tadi mah iya, ya, iya. Adi penyalatik, penyi satu woy. Niki nak, tadi mah iya, apa mau jak iya? Dia mau jangan nyi aja ya. Hah? Lantok man, yang man, sejak man, dua nak. Man, ya udah, menyi. Adi nyi sing mayo kén mémé. Man mémé kéngkén mayo. Yé. Aduh. Adi kamu lah, adi ngeruwet-ngeruwetan, menyi. Ah, lesu menyi kabar. Adi ngeruwet-ngeruwetan, menyi. Ada, ada, ada. Terus nih, alam nih, bisa. Nih. Né suba Nyai perlu ejakulasi. Iya, apa saya ejakulasi? Apa dah? Evaluasi. Sing, sing. Rehabilitasi. Sing. Evakuasi. Edukasi, edukasi. Oh, edukasi, dong. Bang perlu nyi nawang sing kéto. Napi dikata? Mapan nyi uli joh gumi mai ngayah ka Kerambitan, Hah? Bekas né di Tabanan. Sayuwakti. Bang sing nyeran. Apa mekada nyama dini di Tabanan demen nyambatang léak? Kenapa? Kenapa nika? Dan, apa uning ya? Ah, nggih, aduh, kawinawa, angkat paluh ya, aduh, medal, aduh. Ah, sing, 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 sut, mengerti ya, dene mengerti. Tiang nak boleh, tiang nak boleh joh. Bapak siap. Sing ngerti ya. Wah, udah aja santai gitu kan. Ada apa uning? Aduh, Pak, mulih ngeluar dan. Duh, Beli Agus, Bapak, mulih ngeluar dan. Sing, sing kéto sing maksud mémé nyago. Mana? Dingahan ya? Tuh, dingahan. Apa mekada dini raga di gumi Tabanan, sai demen nyambatang léak. Napi mawinan? Napi mawinan? Urtus serem nih, ngelahang gini ngehan ajak raga sing kéto. Tapi igi sing serem ah, sing bani mulih nyan. Duk anu rawang, anu ruwung, tanah noa paran-paran. Oh, duk ngerti? Nguni. Leluhur iraga dini di Bali, ngardi jagat Bali ni mepah telu. Mepah dados tiga. Sané kapertama, Gunung Agung, Gunung Agung, Gunung Batur, nika kalih, lawang Gunung Batukaru. Kalawané tekén Gunung Batukaru. Bener. Dados tetiga, ten papat. Wiréh pang nyak seimbang gumi. Gunung Agung pinaka maha wisésa. Gunung Agung satmaka napi? Maha suci. Maha suci, maha wisésa. Gunung Batur pinaka maha widya, Batukaru maha wisésa. Itu ketetekan bumi. Yén nyi ngalih soroh kedéwan-déwan, nyidot kesucian, kemo nyi lakun ke Gunung Agung. Iya, dan madéwa-déwa. Mriko titiang ke Gunung Agung. Putih warnan guminé ditu. Oh, putih warnané peteng. Yén ngortoan kal kawisésan. Yén kawisésan. Dini suba ketetekan bumi di Tabanan barak warnan bumi wireh nyungsung. Ida Hyang Maha Wisésa malinggih di Batu Karu. Oke, dah. Pindan ja nyama di Tabanan suud ngorahang liak. Punah ilmu pangléakan panginawan. Oh, kénten. Terus-terus ngorahang liak. Terus terus wireh wenang dini raga di Tabanan melajahin kawisésan, melajahin apa ja saluirnyané. Wireh keketekan bumi ni raga tenget dini di Tabanan. Nah, sampun wénten wacana. Ah, kénten. Kéto koné. Aduh. Kéngkén. Adi guru misi orang kong. Ya, nak bener ngiling dulu sing bali. Nah, jin masih koné yén saget pelih pang sing mémé pelihan. Wadah sayu ati dan kénten. Loh, Rempong. Adiang, Ratu. Alah, enak cedanin sira Rabu ya mémé luir. Ayo mangké. Cedanin, cedanin ida. Rai. Ya. Iya, Diang. Nah. Nyedanin Palungguh Cokor I Ratu. Tan bina, dija ling dija malu, Yang? Ring dija rereh titiang Ratu. Yan ruruhakena rama ya mémé marawan teni kanang tengahing samudra. Oh. Adiang siapa kadang ring tengah samudra. Iya, di tengahing samudra, Rai. Ini, oh, pasti, Rai. Siap. Tan bina sekadi Sang Hyang Baruna sekitu, Rai. Mawibawa. Mawibawa. Abinawa. Abinawa, angon titiang sama. Ayo, kita mamuji-muji. Nénten purun titiang mamuji-muji nika wantah sayuwakti mapalemahan anggan Palungguh Ratu. Bener. Wantian lumiat pusira mangkut wantah ri kahanan ikanang pasraman. Ya, pamekas mangkin medal anggan Palungguh Ratu mriki ring pasraman. Yan tan sangkaning bakti kita makarua, tan sida asri kanang pasraman luir kaya mangkin paliwara. Patut managing Ratu, yan tan wénten titiang sisia makasami, riki nénten asri pasraman, napi né mawinan? Sangkaning Ratu dados praratu iriki ring pasraman, to. Pinaka maha guru. Wantah sayuwakti. Ih. Titiang. Dah enak ketangi pun nganika. Puri lampah sira rama ya mémé. Duh, kapan titiang tunas sayaga, durus-durus benar, Ratu. Iya. Ya, betul, betul. Iki alon-alon iki hanya. Asam supat, kumen. Asam supat, asam urat. Oh. Terus. Iya, pirang dina lawas di kandang lantri. Bibi. Nggih, nggih, titiang Ratu. Ya, iya, mungkin ri sapa mijilan makut wantah. Sang apa wani lumiat kelawan sira rama ya mémé? Batakan jana jin sétan dalem énten purun sarengan Palungguh Ratu mawibawa angob titiang antenang. Para jana prasama rep sirep natan wani. Wantah sayuwakti. Apa ya marmi tania? Napi sané mahawinan Ratu? Sawiréh mémé mai lupahan serem ning ngijong. Wiréh mémé nelepin Sang Hyang Aji Saraswati sing kéto. Oh. Melajahin nanimadan pangiwan. Melajah pangiwan ni ngerti? Ngerti. Itu nyén pasraman dini di Kalidasa. Melajah pangiwan ngebo dah. Aduh kidal. Patuh ya jak tiang kidal dah. Sing kéto. Mun énggal. Ilmu ada tu. Bé, ilmu, ilmu. Medok san banyak wani ni ilmu. Lo, mémé di Jawa. Eh, makelo di Jawi. Men kéngkén pekrimit di margi ya. Di jalan, Ratu. Masih orto. Mémé kapah-kapah, ya. Pesu. Nih, bo sing nawang kapah-kapah pesu makelo di Jawa sing dah. Hah? Yé. Orang aneh itu nih kejadian itu. Oh, niki, niki, niki ada yang sesuunan. Ada kejadian. Yang kan biasa beli nasi tuh di pempatan, Awang. Di pempatan.